Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vica na lewe ni soqosoqo na SODELPA era sega ni duavata na nona mai digitaki o Viliame Gavoka ki na itutu ni veiliutaki. E vakaraitaka o Salote Radrodro ki na tabana ni FBC News ni veitarotarogi e taurivaka na komiti e sega ni ra bau raica na lewe ni matabose ni soqosoqo. Kaya ni macala ni veitarotarogi e rau kila tiko ga na peresitedi kei na vunivola liu ni SODELPA. Tukuna o Radrodro ni o ira na lewe ni matabose era qai vakatututaka ga vei ira me ra digidigi ena rua na yaca. Ia sa mai tukuna o Gavoka ni sa vakanamata na soqosoqo ena kena sagai me rawati na qaqa ena veidigidigi ka tarava. E sa ciqoma rawa tiko na Ministry ni Bula e 124 na kisi vou ni HIV AIDS mai na Janueri ki na Okotova ena yabaki oqo. E kaya na Minisita ni Bula, o Vuniwai Ifereimi Waqainabete, ni 41 na pasede era yalewa ka sa tiko vei ira na manumanu ni mate na HIV. Tukuna na minisita ni rua na bolebole sotava toka na tabana ni bula, oya na mate sureti kei na mate dewa. Sa vakadonui mai na tabana vakatokai na Department of Town and Country Planning e 10 na cakacaka lelevu ena vula o Okotova. Kaya na minisita qarava na matabose ni koro ni cakacaka, Premila Kumar, ni qo ena vakatara na kena qaravi eso na veivakatorocaketaki ka vakavurea tale ga na cakacaka. Na isau ni veicakacaka oqo e tiko ena 82.6 na milioni na dola. Kaya o Kumar ni qo e ivakaraitaki vinaka ni kena sa qaravi totolo na veivakadonui ni kena dau taurivaki na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena noda vanua. Ki na qito, sa vakarabailevutaka na soqosoqo ni rakavi unioni ena noda vanua na ituvatuva ni nodra dau dikevi na cauravou era na rawa ni matataka na timi ni rakavi 15 ni noda vanua. Rauta taucoko ni 90 na cauravou era sa vakarautaki ena kena sagai me vakadeitaki o cei e rawa ni mai lewena na timi ni vanua. Kaya na manidia ena High Performance Unit o Simon Raiwalui ni tomani tale tiko ga na nodratou dau gole ki na veisotasota ena cakacaka ni vaqara taledi. Dua tale ga na tikina bibi e qaravi tiko na nodra laurai matua tiko na gonevuli era matataka tiko na nodra dui koronivuli. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.